Dri person cyffroes iawn yn sefyll o'ch blaenau chi fan hyn nawr, a mae pethau'n poethi ma'n llythrenor. Mae'r hael allan, Paul, mae'r Eli hael ymlaen efo chi a tithe Sonia. A diolch am aros da fi gydol y bore. Sonia, o Sir Fôn wrth gwrs, oedd i werth y daith lawr i weld y safon o wartheg sy'n tu ôl i ni nawr. Oed, tad. Mae'r safon wedi bod yn ofnadwy o dda, mae'n dweud gwir. Mae clod mawr i'r ffarmwrs. A chithe Paul yn ddyn mawr da'r Hostein, sy'n chi siwr o fod wrth eich bodd yn gweld beth sydd o'n blaenau ni fan hyn, yn y Bencampwriaeth wrth gwrs nawr yn dy fe. Mae beth yw'r llun yn y fe. A sallai ti tynnu'r llun yn a roi e a'i fframo fe. Gwartheg gorau'r wlad. Sdim dwywaith amdani fan hyn o'n blaenau ni nawr, achos dyma yw'r Bencampwriaeth yn y Holsteins, a mi fydd enillydd y Bencampwriaeth yma yn ôl fori yn mynd ben yn erbyn y brydiau eraill, ond mae yna wartheg dychryn fan hyn. Pob fiwch ar ei gorau yn o'r dyn nhw. Ti'n bod? Wel. Wel, sy'n fath beth. A'r fiwch hyn fan hyn o'n blaenau ni nawr. Fiwch goch mae'n blaenau ni fan hyn nawr. Wel, mae hon gan y teulu Tregibi. Tregibi, mae'n fiwch. Fiwch dda ofnadwy. Dwy dda fan nawr, dilyn i gilydd. Lled y gader, ni'n gweld e fan hyn nawr wrth iddi gerdded wrthon ni. Ni'n gweld y lled a'r beirniad Mr David Hodgson o Garlywelydd yn edrych â ni. Wel, bachgen, a ti fiwch anher. Odi. Wel, edrych â hon to fan hyn nawr. Mor ifanc, mor berffeth yn ydi. Edrych ar top lain ar cered mor deidi. O, chi lwco hon yn gynharach eich dain, Oedd, o'n i yn. Mae yna dyfodol i hon. Os. Enillodd hon ddosbarth cryf iawn yn do. Gryd o, ofnadwy gryd, do. Yn cario eich ader yn uchel braf. Mae'n. Na, what a take. Ond os gewn ni sôn chydig bach am y fiwch sydd o flaen y fiwch goch na rhif 145. Nes i weid bod gan bob un o'r rhain i stori wrth gwrs, fydd lot o'r rhain wedi bod yma yn y sioe o'r blaen a wedi ennill mewn sioe eraill. Do. Gath y fiwch yma i ffrynu mewn ar werthiant yn le diweddar yn dod gan aml i ffarmwr, Paul. Do. Chi'n gwybod yr hanes, mae'n dod yma gyda tipyn o enw fel o'n i'n sôn yn gynharach. Yw i'n ddigon da i ennill y Bencampwriaeth yma i chi'n meddwl nawr? Oes na rhywbeth yma i'w meiddi hi? Well, ni byd o gweud gormod nawr am wedyn ni bod hon ar ei gorau heddi. Mae ar ei gorau, mae rai gweud, ond... Beth sy'n gwneud i di sefyll allan te wahanol i'r lleill fyna? Ni'n gweld llun da o'n i fyna nawr, yndyn ni? Balans mor dda, dyn os mae'n gorfforol dros y top, a'r riben mor dda, dalai chader yn dda. Venetian, special, cered yn berffedd. Ond a fe, mae amryw i fiwch mae'n neud rhywun peth, ynddo fe? Sonia? Mae'n fiwch dda ofnadwy heddiw. Mae eisiau dipyn o fiwch i chiro hi. Ond dewis y beirniad ydy ar y dydd. I fi mae'n fiwch anhygol. Faint fydde rhain yn godro dydd nawr te, amcan? Wrth edrych yn... Ar da gorau yn fan hyn, mae'n siŵr rownd y 70 litr y dydd. Y dydd? Fe ni'n meddwl. Bydde nhw'n wir. A'r un yn cael ei cadw mewn ac yn cael ei ffido. Ti'n bod, mae'r un mewn pens. Ydyn ydy'n cael So rhain yn rhedeg rownd byty'r lle. Rhain yn cael TLC, ma'n dweud. Ydy, wrth gwrs. Na fiwchau neis fan'na, fiwch wenna sy'n bwrw ymlaen fan'na. Sy'n cerdded wrthon ni? Ie. O, mawr. Mae hwnna'n fiwch arbennig. A fiwch wyn cilfeithi wedyn edrych mor dda fan'na. Y ddwy wen fyna nawr, ni'n gweld y ddwy. Yna ddwy fiwch. Drachwch ar y lled y gader yna nawr, ni'n gweld un nghanol y cilch yna. Bachgen. A nhw'n glas anhygol, i wedi o gwybod. Ydyn wir. Edrych ar Venetian y fiwch coch yn mynd, wel. Ond ni'n gweld y lled yna, Sonia, beth am hwnna? Mae lled ofnadwy'n gwrs y fiwch yna. Mae yna llaeth anhygol yn llawn llaeth. Mae'n fiwch. A'r fens ar hyd y gwylod dan. Na, war edrych. Popeth ar ei gorau. Swn i'n licio job o hwn. Na, fy'n hefyd. Na. Ond, a fe pob un a'i... A'i dast. A'i beth mae'n licio, da fe. A gewn ni weld felly yn y man pwy eitha hi, felly dowch nôl ato ni yn y man. Gosai at ganlyniad ym Bencampwriaeth yr Holsteins, a mae'r beirniad yn barod i anerch y dor, felly dowch ni glywed beth sydd gan
Mr David Hodgson o Garlywel i ddiweud. Cows don't come out in this form just by the last couple of weeks of hard work. I mean, the preparation for next year's show probably starts tomorrow. You know, it's years in the making, and when I die, I want to come back as a show cow because, like, they just have the best life. They're so well looked after, and these cows are just testimony of that. You know, I always say when I'm judging, you know, you might not totally agree with what I've done, 100% or whatever, but at least I hope you can understand why I've done it. I want everything to be have exactly the same stamp as I go through each class. I want they all to have, like, be age relevant to what the class, whether it be the junior 2-year-olds, whether it be the second calvers, the third calvers, and the mature cows, and so on and so forth. And then when you get to your final line-up, I want them just to be carbon copies of each other. And I think this line-up is pretty much what I would hope for. Without much further ado, I will tap out my champion and reserve and an honourable mention. And as I say, these the breeders and the exhibitors do need a big round of applause because there's so much work, as I know myself, there's so much work goes into this. It's the daily care, it's the getting them into absolute peak condition, it's looking after them when they're here, and also to the people at home who's keeping things ticking over at home while everyone else is here as well. You know, it's a full-on job, and congratulations to everyone. Thank you. Wel, pwy a wyr nawr yn dyfelu mae e'n mynd i fynd, ond un peth sy'n sicr, mae wedi cael gwaith. Mae wedi cael gwaith caled. A mae'r dorf yn cymeradwyo. Mae'r claps wedi dechrau. Maen nhw'n clapio. A mae e'n mynd at... O, nôl ag e! A hefyd... O, ti'n bod be, o'n i'n ame falle fe hwnna di mewn gilwobr. So, ddim lot rhwng y ddwy na? Na, dim. Dim? Na, ti'n iawn sy'n dim? Na, so dim yn ei. Perfeithrwydd yn oedd e. Y ddwy na, wedi'th y ti, maen nhw'n eithriadol. Ddwy ddewch yn eis. Drychwch arnyn nhw. Ond am hon mawr edrych. Mae yna lot o siarad wedi bod am hon yn O, does? lot o siarad amdani. A pawb wedi bod yn gweud mae hon yw'r un i'w gwylio. Hon ydy'r un, ia. A mae'n byw fyny i'r hype fel petai yn dweud. Chwaraeteg. Alli ti wneud y cyfa? Alli ti fynd yr holl ffordd fori? O, bydden ni'n meddwl. Dwi'n meddwl. Be? Wel, i ni gyd yn edrych ymlaen i weld hon nôl yn y sgwar. Mae nôl yn y cylch gwartheg y fori. Un beth sy'n sicr, mae'n mynd i fod yn bencampwriaeth a hanner y fori to ac i ni'n mynd i gael gwledd yma, boes. Edrych ymlaen yn fawr iawn. Gan ddiolch i chi'ch dau hefyd am eich cwmniaeth arbenigedd. Diolch i chi. Wedi joio mas strawd a wedi dysgu lot efo chi hefyd, felly diolch yn fawr i chi am hynny hefyd. Diolch yn fawr i man. Well, Dave, many congratulations. What a feeling. Tremendous, yeah. Well excited. Yeah, it's a great achievement to win a show with so much quality. There's been a lot of talk about this cow. A lot of people very excited to see her. And, oh, she's lived up to the hype. Hasn't she done a tremendous job? Well, I'm glad she has because my old ticker's been going for the last few days, and there's a lot of pressure getting her right. But she is a tremendous cow. Oh, she really is. Congratulations and good luck. Thank you very much. Tomorrow. Put luck for it. The judge now. Congratulations on your work. Well, thank you. You've had a tough morning, you have. Yeah, it's something I really enjoy. You know, it's not work if you enjoy it. Yeah. You know, and just like cows of this quality, it's an absolute pleasure. Can I ask one thing? Yeah. There wasn't much between these two, was there? No, I think... Oh, you've had a tremendous show of cattle. Yeah, I think like the champion cow has the advantage. She's been calved a little bit longer. She has more time to develop. You know, it'd be interesting to see the red cow in a couple of months' time, but, you know, you've got to judge them on the day. And, you know, you want the whole job to be relative to commercial dairy farmers as well, so I think anyone can appreciate these type of cows. Sure. They're not show ponies, what's, you know... Workhorses. Exactly, you know. Have you enjoyed it? I loved it. Well done. Well done. You'll be back tomorrow keeping an eye on things? I'll be heading back home tomorrow morning, but I'm going to stay the rest of the day and see what's going on. Well, remember, you can watch it all on S4C with subtitles. Okay. Be sure to watch. Right? I will do. Thank you. Congratulations. Thank you. Wonderful job. Thank you very much. A hefyd, ys gai air sydyn efo ti wedi cipio'r gil wobr, wedi cael diwrnod da yma heddi. Mae hon yn fywch a hanner hefyd. Wedi fywch special i ni, mis wedi lloio nawr ei pedwerydd. So, safon yn gwych mae heddi. Da gorau yn y wlad yma. Mae'n neis fod y fywch fe lystred i ennill. Mae'n heiddi fe
A especially ar ôl nhw talu'r arian amdano ddi, mae'n neis gweld fod y job yn talu pen draw. Ie, bod y buddsoddiad wedi talu. Ie, yn union. Dechryn. Os. Dwi'n be, arbennig iawn. Pob lwc i chi fori hefyd. Dwi'n gwybod yna lot o waith i chi fori to, felly. Mae'r gres yn twmbo yma nawr a fi siŵr i rhaid cael rhyw pethau droi am y nosodd arall. Llongyfarchiadau chi ar eich holl llwyddiant. Da iawn. Thank you, Ifan. Diolch. Go lewn.